Dagitoy apagsasao kas kaligiti linaon, kaligiti asorsorat. Iso tintayo saroten kakabsat, iti napapateg, akay papanagna. Ta amin nga tao, agsublimet laeng, kas iti kasigod na, kas tapok. Ta iti ibagbagana, iti daan na tulag, na aramid tayo nga rod, kas iti tapok na kinunana. So kariti kapsat, awan iti pataginayon alasag, ngagbiag iti rabaw ti daga, agsubli tayo matlang, iti nagapan tayo. Ta iti bagbaga na kakabsat, iti Diyos iso, iti panangispal, iti kararwa, itonggal tao. Tadda nga rin iti nga pagibasaran tayo, kaligiti adda anay surat, iti linaon, iti lokot, iti pagbasaan. Tada pamanek na kakabsat ngayon na ibagbaga iti proverbio na kinuana iti 15 iti 24. Iti masirib iti dalan iti biag agpangato tapno mapanawan na iti tadem na iti baba. Iso da iti kapsatin na ibagbaga nga sirib tayo iso itagpangato ket iti lasag tayo mabati iti daytoy alubong. So di kita kapsat tikas pamaneknek mabasa iti proverbio. Tadi kita kapsat iti pakalaan iti naisurat nailanad iti daan atulag nga sorsoruten iti napudno nga agpamati. So di kita kapsat. So nga ipapaabot ko kakabsat gapo iti Facebook, gapo iti YouTube tadi kitoy tapno maamuan iti tunggal maysa nga makaanos nga agbuya ken agdengeg di kiti pakasaritaan na. Ta kinunana nga rod di kitoy nga iti baro atulag iti Roma 2 iti 10 nga gloria dayaw kuntal na iti magungguna iti so amin nga agararamid iti naimbag. So dahil takapsat iti pamaneknek kas mabasa iti baro atulag ay na ibagbaga. So kadagiti kapsat awan ti ulbod na tadigitoy iso iti napaypayso ngayon tayo suroten kas umiso intayo pilyen ken ornosen iti kay papanan na. So kadagiti kapsat napapateg digitoy nga adal ngayon tayo suksukimaten itatta iso nga digiti kapsat intayo an anusan itagsukimat gapu kadagiti linaon iti Biblia. Kadagiti kapsatan lang may panggep iti kwarta nga iti religion nga masasao nga adda nga nagsaknap itatta nagado apamati nagado a religion. So nga dito kapsat, usigen tayo, panutin tayo, digitoy, kay papanan na. Tadi kiti kapsat, hala nga bareng-bareng, hala nga para kanyak, no dikit kayat kumut, iti makatulong, iti padak nga tao, kas kay papanan na, digitoy asasao. Tadi kiti kapsat, ti pagibasaran tayo, digitoy, adda, kaligiti linaon, iti Biblia. Saan ket kadigiti agaramid lang, iti daddo mapay, nga kas na lubungan nga inda ay ayusen wano inda yad adal. So di kita kapsat adayo kinunana iti Diyos ta napanda iti sabali adalan. Ngem iti kinapudno na kapsat daytoy iti dalan ngadda kadagiti linaon iti Biblia isu tinapudno. Ngayon tayo sukimaten iti umiso. So kung iti kapsat napapateg digitoy nga kas taraon iti kararwa tayo kuno makang kunang nga espiritu tayo nagturong sa dingato so digitoy. So kung iti kapsat tintayo alalaen iti napudno a panagdayaw iti Diyos kas kadagiti linaon iti lokot ti pagbasaan. Ket agyaman nakakapsat digitoy ket agyaman na amet
iti Diyos Ama, Ama nakabalin sa amin. Amen.